Como sé que a Suso le va a dar algo cuando me vea, voy a ensayar la reanimación y así vosotros también aprendéis. Ay. Ponerme a Bad Bunny. Mano en la frente, mano en la barbilla, cerramos nariz y subimos. Ahora soplamos en seco. Y volvemos. Hablando en serio, vamos a explicar los 5 pasos. Lo primero es protegerse. Coger un lugar seguro, tanto para ti como para la víctima. Segundo paso, ver si está consciente. Lo movemos, le gritamos o hacemos algún estímulo doloroso, como por ejemplo pellizcarle. Tercer paso, comprobar si respira. Ponemos el oído en la boca y a la vez miramos si tiene respiración. Durante 7 segundos. Lobo, deja al muñeco. El cuarto paso, que alguien llame al 112 y que traiga un desfibrilador. Y el quinto es iniciar el masaje cardíaco. Ay, normal, si es que estaba muy guapa.